Sardar Vallabhbhai Patelni achima sal palailaikha TRPCL tangnogo. TRPCL chairman Patal Kanya Jamatia koktwma thumnairokni bwskango sakha, tinini sal wngkha belai kotor sal. Tinini salo jotono kaisa unity ni wngwi symbol wngwi tongo. Aboni bisingo kaisa wngkha Run for Unity. Sardar Vallabhbhai Patelni achima salno kitingwi joto thaiono panda songkhajagwi tongo tei o hasteno good governance rinani bagwi tei corruption free khlaina bagwi kaisa theme swnamjakha. O theme no naharwino chini ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi ni naikolmung bai Sardar Vallabhbhai Patelni achima sal palaijakha hwnwi sakha TRPCL ni chairman Patal Kanya Jamatia. Bwkhaktwi oro chwng tabuk boni salno loblai tongo. Tinini sal wngkha belai khe kotor sal, chwng khnakha puilano. Tinini o salno bui jotono kaisa unity ni wngwi kaisa symbol wngwi obo tini sal bachai tongo. Obono twiwi chwng kwbangma program chwng khlaio, asri sri chwng nukha je Run for Unity, omtwi hai khe chwng nugo. Tei kaisa kotor kubuni o jonmo diboso chwng nukmani khang khang khe aboni achaimani salo o hano good governance rwnani bagwi, corruption free khainani bagwi oboni kaisa theme, tinini active theme. O theme no naharwino chini Honorable Prime Minister belai kheno taklaini bisingo teibo kotor kok khlaiwi boni o salno palaiwi tongo. Chwngno jotono swmai khainani bagwibo kok kwcharjago. Chwng tabuk pal khe swmaibo ma tanglainai. Aboni bagwi tinini o Sardar Vallabhbhai Patelni achaimani sal, o salno wngkha India no good governance rwnani tei free khainani corruption ni, tei chwng o hano jotoni slai kaham kok kha swnamnani tei jontano kaham kok khlainani bagwi healthy o society tei healthy good governance khainani bagwi boni o achaimani naharmung. Tei chikon chikon chwng kwbangma juda juda khe tonglai mano, thansa khlaiwi kotor naharmungo baksa khlaiwi samung khainani naharmung kotor bai boni o salno palaijagwi tongo. Chwng tini oroni bo jotono chini managing director, deputy manager, chwng tei joto chini TRPC ni family staff, chwng joto hai khe chwng OST hai khlai chwng tini oroni bo o salno borom rwlai tongo tei hasteni joto lukurokno tei joto deshbasino chwng obono shubhokamona yapharo je boni je naharmung, boni je vision tei mission, abono chwng tini Bharatborsho o great unity, greater unity, integrity o chwng tongmani. Aboni bagwino oboni kotor naharmungo chwng bwskang salo naharwi himlainai tei chini desh tei somajno susto somaj khailainai, corruption mukto khailainai tei unnoti chwng twlanglainai. Obono tinini naharmani asol. Ano jotono hambai. Bharat के भारत रत्न श्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, उनकी जयंती के उपलक्ष्य में आज हम यहाँ पे एकत्रित हुए हैं और यहाँ हम TRPCL family मिलके उनका जो जन्मदिन है, उसके उपलक्ष्य के अंदर हम यहाँ एकत्रित होके और उनके कदमों पे चलने के लिए हम एक जो प्लेज है, उसको हम एक्सेप्ट करने के लिए जा रहे हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग जो इनके बनाए हुए जो कदम हैं और जो बनाया हुआ इनका एक वातावरण था, तो उसके राह पे हम चलेंगे। और आज हमारे बीच में हमारी honourable chairperson MoS madam पाताल कन्या जमातिया जी हैं और साथ में हमारे honourable managing director साहब श्री प्रसाद राव जी हैं, हमारे जो deputy manager headquarter Shri संतोष देवर्मा जी, अभिजीत जी जो हमारे deputy manager west zone और एसीएस हैं, और हमारा पूरा फैमिली है यहाँ के ऊपर, हमारा TRPCL का फैमिली। तो सबसे पहले आप सभी लोगों को हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की 148वीं जो जयंती है, उसके उपलक्ष्य में सभी को हार्दिक शुभकामनाएं।